Jaya Radha Madhava Kunja Vihara Gopijana Ballava Girivarada Gopijana Ballava Girivarada Yashodanan Dana Braja Jana Yashodanan Dana Braja Jana Ran Jamuna Tira Banacha Jamuna Tira Banacha Jaya Radha Madhava Kunja Vihara Jaya Radha Madhava Kunja Vihara Gopi Jana Bhava Girivarada Gopi Jana Bhava Girivarada Yashodananda Prajajanara Yashodananda Prajajanarandana Yamunatira Vanacha Yamunatira Vanacha Jaya Radha Madhava Kunjavi Jaya Radha Madhava Kunjavi Gopi Jana Ballava Girivarada Gopi Jana Ballava Girivarada Yashodanandana Brajajana Yashodanandana Brajajana Ran Yamuna Tira Vanacha Yamuna Tira Jai Radha Okay, now I'm not hearing anything, so is Haribol? Haribol? Yes, Guru Maharaj, we can hear you clearly, Guru Maharaj. Yeah, well, you got to have a little feedback to know. Text 26. Tetrapi. Nobody's going to respond, huh? Tetrapidam patinam cha sukhayan ya panutaye kamam kurvavatam drishtva nivrito smi viparyayam tetrapidam patinam cha sukhayan ya panutaye karmam kurvatam drishtva nivritosmi viparyayam tetrapidam patinam cha sukhayan ya panutaye kaman kurvatam drishtva nivritosmi viparyayam Trapidam patinam cha Tetrapidam patinam cha sukayam yapana panutaye ayanya pahanta karmani kurvatam drishtva karmani kurvatam drishtva nivritto asmi viparyayam Tatrapidam patinam cha ayanya panuttaye sukayam
Karmani kurvatam drishtva Karmani kurvatam drishtva nivrattosmi viparyayam. nivattosmi vidyatidam. Synonyms. Tetrapi. Who's going to read the translation? Tatrapi. Tatrapi. I don't know but I can barely hear from your side. I don't know if it's this phone speaker or. Tatrapi. Guru Maharaj, we can hear clearly. You can hear me, but I can't hear the other side. I think it's because the speakerphone's not turned on, but Nita is sleeping and I don't know how to turn it on. Anyway, I can hear a little bit squeak. महाराज ही है ना? Maharaj, ठीक है रहने. You still there? Yes. Yes, Maharaj, we are there. Okay. So I touched the phone and now the picture disappeared. Yeah, the picture is gone. Okay. Dan Patinam, Dampatinam, men and women in marriage, united by marriage. of men and women united by marriage. Sukhaya, Sukhaya, for the sake of pleasure. for the sake of pleasure. How about Nihongo? はい、ハレクリシナガルマハラジ。Pleasure specifically for sex life. 性生活による喜び。特に性生活の喜びのために。Anya apanutaye, アンナージュントワタエ。for avoiding miseries. 惨めさを避けるために。Karmani, カルマに、fruitive activities. フルティブアクティビティ、過保的活動。Kurvatam, クルバタン、 always engaged in. 常に何々に従事している。Drishtva, で Drispa, は、by observing. バイオブゾーベン、守ることによって、Nivritta asmi, ニブリタスミ、I have ceased from such activities. I have not ceased from such activities. そのような活動から私は今やめたところです。Viparyayam, リバイアヤム、 the opposite. the opposite, 反対。Translation. In this human form of life, men and women unite for the sensual pleasure of sex. But by actual experience, we have observed that none of them are happy. Therefore, seeing the contrary results, I have stopped taking part in materialistic activities. はい、シラパーパーダによる、翻訳です。この人間という生命形態の中で、セックスという感覚の喜びのために男女は結合しますが、そのどれ一つとして幸せなことがないということを実際に経験して分かっています。このように反対の結果を見て、
私は物質的活動に関わることをやめました。Kaisetsu. As stated by Prahlad Maharaj, Yanmai tunadi grihamedi sukami tucham. Men and women both seek sexual enjoyment, and when they are united by the materialistic, ritualistic ceremony of marriage, they are happy for some time. But finally there is dissension, and thus there are many cases of separation and divorce. Although every man and woman is actually eager to enjoy life through sexual unity, the result is disunity and distress. Marriage is recommended to give men and women a concession for restricted sex life, which is also recommended in Bhagavad Gita by the Supreme Personality of Godhead. Dharma virudo bhuteshu kamosmi. Sex life not against the principles of religion is Krishna. Every living entity is always engaged to enjoy sex life because materialistic life consists of eating, sleeping, sex, and fear. In animal life, eating, sleeping, sex, and fear cannot be regulated. But in human society, the plan is that all the men, like animals, must be allowed to eat, sleep, enjoy sex, and take protection from fear. They must be regulated. The Vedic plan for eating recommends that one take yagya shishta, or prasadam, food offered to Krishna. Yagya shishta sano yat santo muchante sarva kilbishai. The devotees of the Lord are released from all kinds of sins because they eat food that is first offered for sacrifice. Bhagavad Gita 3:13. In material life, one commits sinful activities, especially in eating. Because of sinful activities, one is condemned by nature's laws to accept another body which is imposed as punishment. Sex and eating are essential, therefore they are offered to human society under Vedic restrictions, so that according to the Vedic injunctions, people may eat, sleep, enjoy sex, be protected from fearful life, and gradually be elevated and liberated from the punishment of material existence. Thus, the Vedic injunctions for marriage offer a concession to human society. The idea being that man and woman united in ritualistic marriage should help one another advance in spiritual life. Unfortunately, especially in this age, men and women unite for unrestricted sexual enjoyment. Thus, they are victimized, being obliged to take rebirth in the forms of animals to fulfill their animalistic propensities. The Vedic injunctions therefore warn Nayam deho dehabhajam niloke kastan karma adate vidbhujamye. Bhagavatam 5:5:1. One should not enjoy sex like dogs and hogs and eat everything even to the limit of stool. A human being should eat prasadam offered to the deity and should enjoy sex life according to Vedic injunctions. He should engage himself in the business of Krishna consciousness. He should save himself from the fearful condition of material existence, and he should sleep only to recover from fatigue due to working hard. The learned Brahmin and said that since everything is misused by fruitive workers, he had retired from all fruitive activity. 申し訳ありませんが、こちらの方には、ハングアウトのオペレートに関する連絡網のところに上がっている解説が読んでいると、ちょっと違っているようなので、どなたか、解説を上げてらっしゃる方いらっしゃいますでしょうか。こちらに上がっているのは、マハラージが読まれたところと違うようなんですが。Hare Krishna Guru Maharaj. Yeah, you're going to read that whole purport? That's a long purport. Yes, but actually, some update in Hangout operation purport, but this looks like not correct. So I don't know which place I can find out. This is Ganga speaking, but I can't find Okay. Japanese translation. All right.
I guess Japanese don't want to hear it. はい。 It's あれですね。 a very powerful one. Very strong. Okay. So, anyway, the point is that it's similar to another verse that Prahlad Maharaj, Maitunadi Grihamedi Sukham Ituch Cham. ここで挙げられていることはですね、他の説と同じように説明されていることと同じなんですけど、イトゥージちゃんというところが重要だと思います。 And that's from the Srimad Bhagavatam. これはシルバ、はい。これはシルバーバ Sex ーから、 life is compared to rubbing two hands together to relieve an itch. これはですね、シルバーバーから述べられている、よく述べられていることなんですけれども、両手があって、書くっていうようなことと同じです。喜 The びが同じ。 Grihamedis and the so-called Grihastas who have no spiritual knowledge think that this itching is the greatest happiness. はい。ベーダに精通してない、家庭はですね、このかゆみこそが本当の喜びだと思っています。 Even though it's a source of distress. これは実際には、とても一番、ストレスとなることの原因になっていることですが、 The Kripana, the fools who are the opposite of Brahmanas, are not satisfied by complete repeated sense enjoyment. ブラハマラというのは、そういったことから喜びを得ないということに関しては、すいません、ちょっとわからなかったです。ごめんなさい。 Those who are Dhira are self-controlled, tolerate this itching. はい。ディーラと呼ばれて覚醒した方はですね、そういったかゆみを耐えることができます。 So it's interesting. Of course, for Japanese, it's different, but in English language, in Sanskrit, ichcha means a desire. はい。サンスクリットでイッチャというのは、望みということです。日本語とは別になってますけれども、イッチャというのはサンスクリット語で望みという意味です。 So Prabhupada uses the English word itch. You know, many times our skin is itching, right? はい。こちらでシロパパではイッチという言葉を使っています。これはかゆみという意味ですけれども。You know, from different insect bite or who knows what. 何か蚊に噛まれたりとかですね。そういった、そういったかゆくなる原因となるものですが。So we think if I scratch it, that will relieve the 私たちは、はい、かゆみのところを書くことによってかゆみから解放されると思ったりしますが。But that actually makes it worse. でも、もっと書くことによってもっとかゆみが増すことになるわけです。I think well, I can remember anyway. 私もよく、はい。When you have something itching, sometimes when you have a cut or something, and when it's healing, it itches, and the child wants to scratch, the mother says, don't scratch, because that makes it worse. はい。私もよく覚えていることですけれども、何か傷ができたりしたときに書いたりすると、よく、みんなからですね、書かない方がいいということを言われました。So the point of this purport is that when we try to fulfill these desires, it just gets more and more desires, that's all. はい。ここの解説のポイントとなるところはですね、重要な点となるところはですね、もっとそれを書くことをすることによって、もっとその欲望が増していくということです。And we see that anywhere we go in the world, everything is advertising to increase desires and then tell you how you can satisfy all your desires just by buying something. はい。私たちは言うことができますけれども、広告とかですね、これを買いなさいという広告がよく出てますけれども、それをやることによってもっと欲望を増すわけです。もっと欲しくなるっていう欲望が増すわけです。I've even seen advertisements that just say right out, satisfy all your desires, you know, eat this ice cream or something.
はい。広告でですね、これをすることによって、欲望を満たしなさい。例えば、アイスクリームの広告でありますとか、そういうのが載っていると、これ食べて、満足しなさいというふうに、誘発するわけです。But then the next day they have a new flavor of ice cream. Tell you need that one. そして、次の日ですね、また別の広告で、次のまたフレーバーが出ていたら、そしてまたそれを、食べなさいというふうに広告するわけです。So this Brahman, that's like he just dropped out from society. You see that there's no pleasure. はい。で、ブラフマン覚醒した方というのは、そういったことから、飛び出て抜け出してですね、そういうふうに行動するわけです。But Prahlad mentions in his prayers that I've seen many sadhus or something that they leave society, but they go away. はい。で、 They're プラ only ーダ、 trying to save themselves. はい、プラーダマーラージがおっしゃってますけれども、そういった聖者、ごめんなさい、ブラフマラという方たちは、そういった聖族のところから抜け出してですね、そして、なんておっしゃったのかな。ちょっとすいません、飛びました。But Prahlad says, I don't want to go back to Godhead until everyone else can go first. はい。 That's the Vaishnava. はい。で、プラーダのようなバイシナバが望むことっていうのは、私はそういったふうにブラフマーナがするように、そういったするから、離脱するのではなくって、私は、魂たちを助けるためにここに留まっていたいと望む。これがバイシナバの望みなわけです。So the Vaishnavas, they try to help people. They go out and chant, they make temples, they publish books, they distribute spiritual food. They try to give people a higher taste. バイシナバたちは、最も高い喜びを皆さんに、配るためにですね、外に出て行って、セナミナを配ったり、本を配ったり、プラサーダムを配ったりして、他の魂を助けようとします。So that's the difference, not just quitting. はい。ここはですね、ここに違いがあるわけです。ただ、それを、クイット、それをから離脱するだけではなく、Like we see now that and everywhere in the world, there's many homeless people. Some of them, they just gave up, they don't want to just go to work every day and pay taxes. And, はい。はい。不老者の方ですね、たちは、そういうところから、抜け出ているわけです。税金を払ったりとか、働くことを嫌だということで、世俗から抜け出ているわけです。But usually they haven't given up everything, でも実際にはですね、すべてのものを、離脱するということではありません。We were on the beach walking one time with Prabhupada in Los Angeles, and he saw some hippie guy or something. He'd been sleeping on the beach. はい。シュラパパでですね、ロサンゼルスの海岸を散歩されていたときにですね、ヒッピーが、海岸のところにいたんですけれども、just lying down in the sand. で、砂のところに横たわって、ただ横たわっていて、He got up and, Prabhupada said, just see, he's given up everything. シュラパダがおっしゃったわけです。見てみなさい。彼は、すべてを、ギブアップ、捨てている。Except intoxication. それ、感覚満足だけは、ギブアップしてないけれども。Doesn't care for home or friends or society or family or anything. はい。家族ですとか、友人ですとか、組織ですとか、そういったものに関しては気にかけていませんが。Some of them, they don't care for taking a bath or anything and just get intoxicated. 入浴したいとか、沐浴したいとかっていうことも気にしてませんが、ただ、感覚満足のみには、執着している。But that's the devotees of Yukta Vairagya. They want to use everything to try to serve Krishna. 信者はですね、ユクタバイラッキャで全てのことをクリスチャンのために使う。Not just give up everything. 全てを放棄しているわけではありません。But they give up what
ordinary people think are the greatest pleasures. たくさんの方々がこれこそ喜びだという思っているものは、放棄しています。Eating and sleeping, intoxication and sex. These 食べること、寝ること、感覚満足ですね。性を営むこととか、そういったこと。So all we have to do is go out in the city and we can see how everybody is madly chasing after those things. はい。で、私たちは、都市ですね。都会に住んで、出ていてですね、そういったものに、気が狂ったようになっている人々を、助けるために。So like in Akihabara especially, we see the very cute girls dressed up in all kinds of funny ways. はい。秋葉原に、はい。秋葉原来ますとですね、とても若い可愛い女の子たちが、それぞれの服に、可愛い服をですね、いろんなコスチュームを身にまとっていて、そして、advertising, come upstairs and you can get all you can drink whiskey for 2,000, 3,000 yen. はい。で、広告がですね、ウイスキーを2000円、3000円で読めますよと広告している。But only for 40 minutes. で、それは何分間、何十分間による、喜びですけれども。But that's very clever because the nature of this intoxication is addicting. So they get young boys addicted to drinking. はい。これはとても賢いわけですね。そういった感覚満足というのは、陶酔してしまうわけです。癖になってしまうわけです。そして若い男の子たちがそういうところに行って、そういうふうに、感覚満足に、なんていうんですかね、依存してしまうことになるわけです。And that becomes very expensive. で、そういったとても、高い高額の料金で、So they have to work very hard. So that way they keep the factories going. で、一生懸命働いてですね、そういうところに行って、感覚を満足させようとする。So devotees feel compassionate. They want to rescue people. はい。で、献身者という人たちはとても慈悲深くって、そういう人たちを助けてあげようと思うわけです。救ってあげたいと思うわけです。But it requires determination because Manusyanam Sahasreshu, out of many thousands of men, only one might have any kind of interest in. はい。それにはとても決意がいるわけです。そして、そういうふうに今、説でおっしゃったところなんですけれども、たくさんの人々の中で、本当に数人の人たちがその決意を持つ。And then very few of them will care really to know Krishna. They just want some kind of relief from their suffering. そしてそういった中の中でまたそういった本当に一人の人たちが、クリシュナの方に向いて、そういった悲しみから抜け出して。So I don't know, like I see along the river there in Tokyo, I see people trying to catch fish. はい。で、私は東京都でですね、川で釣りをしている人たちを見たんですけれども。I never saw anybody catch one. But they sit there for hours and hours. はい。私は実際にその釣り上げたところっていうのを見たことがないんですけれども、その人たちはですね、何時間も何時間もそこに座って釣りで、釣り上がるのを待ってるわけです。So they have patience. 彼たちには忍耐があります。So we have to also have patience. 私たちにも忍耐が、必要になってくるわけです。That's why I said to try to preach is a very good type of part of sadhana. サダナからですね、そういった忍耐、プリーチングする、説教活動を行う忍耐が出てくる、必要になってくるんです。People will laugh at us, people will criticize, but every once in a while somebody's interested. So そうですね。大体外に出て、説教活動に出かけると大体がそう、笑いたりですね。批判されたりということがあります。そういうことに耐える力がいるのです。Because like Prabhupada said, if he could just make one pure devotee, he would feel successful.
はい。シュラパパがおっしゃいましたけれども、たった一人の経営者を作るということがもしできた場合には、それはもっとときました成功だと言えるとおっしゃいました。But with that mentality, he made many, うん。 many people. その、感覚というのはですね、なんておっしゃったのかな。たくさんの献身者が、ちょっとすいません、わかりませんでした。And still, by the books and by the devotees who are inspired, more and more, the world is changing. At least, はい。そして本を配って本を読むことによって、世界が変わり、たくさんの献身者が出てきているわけです。so we want to create, people who can get a higher taste. They don't need, but we see everywhere they're advertising intoxication, meat eating. はい。まあ、私たちは、そういった、献身者を作りたいわけです。まあ、外に出ていくと広告でですね、まあ、例えばお肉を食べなさいといった広告とかが、まあ、韓国満足の広告が溢れているわけですけれども、Gambling 賭け事ですね。 is very pleasurable and you can enjoy, you can win. そして、まあ、広告で言うわけです。とても楽しいですよと、賭け事に勝ちますよと。So, Bhagavatam is telling us again and again, それもバカとかでも何度も何度も繰り返し言われていることですけれども、the kripanas, that's the opposite of a Brahman. クリパナという意味はですね、ブラフマナとは反対の方、人々という意味ですか？ The Brahman is liberal, he's charitable. ブラフマナは、解放されていて、そして、チャリティーをする人々という意味です。Kripana is a catchy, he's miser, he just wants everything for himself. で、クリパナというのは、自己のために全てを奪おうとするというか、得ようとする人々という意味です。And they may try to, give something to someone else, but they want something back for it. 例えば、まあ、何かをあげたとしても、それから見返りを求めている人々ということです。So if we work together, we can become strong to break through this wall of ignorance. はい。まあ、私たちが一緒になって協力し合ってすることによって、こういった無知によるですね、いろいろな影響から、それを超えていくことができます。So in this purport, Prabhupada is saying, we see in the Western world, everywhere there's arrangements to satisfy sex in so many different ways. はい、ここで言われているようですね。西洋社会では、そう、性生活によって、喜びをという、そういったものを顕著に現れているわけです。Of course, Japan is considered Eastern, but that's, who knows what that means, East and West. はい。まあ、日本、今日における日本はですね、まあ、東洋と呼ばれていますけれども、まあ、そういった西洋諸国の影響を受けているわけですから、とてもそういったことが顕著になって現れているわけです。影響されているわけです。If you're in California, then Japan is the West. はい。まあ、カリフォルニアから言ったら、日本は東洋になるわけですけれども。So I've not been in every country, but I've only seen love hotels only in Japan. はい。いろんな私は、いわゆる東洋諸国ですね、訪ねていったことありますけれども、ラブホテルというのがあるのは日本のみです。I don't think they're for love of Krishna これはまあ、クリシュナへの愛ということではなく、or for love of society or whatever. 例えば、組織への愛とか、そういうものではなく、Everybody knows what they're for. みんな、まあ、知ってることですけれど、ご存知だと思いますけれども、And there's so many of them. たくさんあるわけです。So everywhere, and the internet is full of, pornography and gambling.
インターネットでもですね、掛け事であったり、ポルノグラフィティであったりとかが溢れ返っているわけです。The whiskey shops deliver to your house. はい。お酒店が、お家まで宅配してくれるとか。So people are being dragged around just like. はい。すべての人々そういうことに、翻弄されているわけです。So that's devotees have to be very determined to. ですから、献身者にとても強い決意がいるわけです。And to pray like anything, to find ways to find, because there are many people who are looking for something better. そしてとても強い祈りがいるわけです。それよりももっと良いものをみんな求めているわけですから。But they don't know what better is. The only devotees can tell them. はい。でも、彼らはそういった良いものを求めているわけですけど、それが何だということを分かっていないわけです。ですから、献身者がそれを教えてあげるべきなのです。They really believe that one Starbucks will make them very happy. So there's a big line at every Starbucks. はい。ですから、例えばスターバックスのお店がですね、そういったもの、これが喜びなんですよということを広告しているわけですから、たくさんの列でみんな並んで、待っているわけです。Everywhere in the world. 世界中ですね。スターバックスといえば世界中にお店があるわけで。So in Japan, I saw, I think cheap one is 350 or 400 yen. 私見ましたけど、スターバックスです。安い値段のものでも350円とか400円とかするんですか？それぐらいのものですが。Many people, if they even agree to take a book, they want to give 100 yen. でも、私たちがですね、本配りした時でも、100円とか、例えばそれぐらいでも、それをご寄付するのはちょっと躊躇したりとか、そういうことがあるわけです。Because we have not convinced them of the value of it. 私たちがその本に対する素晴らしい価値というものを、表してないと言いますか、表示してないと言いますか。We can't put a price on Krishna's the greatest pleasure and the unlimited pleasure. はい。私たちはですね、本に関して値段をつけることはできないわけです。というのは、クリシュナはですね、無限の価値がある方で、無限の喜びを持っていらっしゃる方だからです。But everybody, they know that they want pleasure, but it never lasts. So they're madly trying to find the next way to get pleasure. はい。でもみんな、すべての人は喜びを求めているわけです。もっとより良い喜びを求めているわけです。でもそれが得られないから、次から次へと喜びを探し求めているわけです。But the more there's kirtan, the more the books are being distributed, the more prasadam people, one by one or many by many, they begin to realize there's something much better. はい。私たちがもっとですね、キルタンをすることによったり、本を配ったり、プラサーダムを配ることによって、少しずつですね、みんなが、それを理解していくわけです。これがとても素晴らしい喜びの源であることを理解していくわけです。So Kali Yuga is worried. カリュガは心配しています。I mentioned before there's one book by Kavicandra Swami. He has it's a drama. はい。カビカーミニプラブですかっていう方がドラマをされたんですけど、私前に言ったことがあると思いますが。And Kali is talking to his associates. カリが、自分の交際者に言ったことですけれども。Lust and anger and greed and illusion. 欲望とか貪欲とか怒りとか、妬みとか、彼の兆候ですね。そういったもの。And Kali is saying this, Lord Chaitanya has appeared in the Sankirtan movement, and this is disaster for us. はい。で、シュチャイタニャマハプロブが誕生したことによって、そういった狩りの兆候というものが、脅かされている。People aren't going to be attracted anymore to them. というのは、人々がそういったものから引きつけられないようになっている。So one by one, lust says, don't worry, I'm lust. I will make everybody lusty and crazy. And then, we can carry on and nobody will care for this Lord Chaitanya.
でも彼は言ったわけです。どうぞ心配することはないと、私たちが、一つずつですね、影響を及ぼして、シューチャタルマハプラブのそういったサンキュータミッションを、影響から逃れることができると言いました。And Kali says, no, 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 this Lord Chaitanya is so beautiful, he's so blissful. ごめ So んなさい、反 then 対。 anger says, don't worry, anger, I can create war, I can make so much trouble. ごめんなさい、反対でしたね。それは例えば怒りのゴンゲだったら怒りのゴンゲとかはそういうふうに言ったわけですけども、カリは言いました。いや、そんなことはない。チューチャタイマハプロブの影響力はとてもすごいので、私たちの影響が脅かされていると。でもまた、今、例えばですね、その怒りのゴンゲだったら、そんなことはないですよ。大丈夫です。カリヨガの影響を及ぼすことができますと言いました。So like that, they all are saying, don't worry, we're gonna. で、いろんな怒りとか貪欲とか、妬みとかのそれぞれのゴングが言いました。心配することはないですよと。But so they're trying very hard. We see day by day how much they increase their はい。 advertising. 私たちは見ることができるはず、毎日ですね。もっともっとそういった広告、韓国満月を誘発するような広告がもっともっとやられているということを見ることができます。They become more and more expert to そし cheat てもっと、 people. はい、熟達してですね、人々を騙すことができるように、とても熟達しているわけです。To convince them that suffering and killing themselves is good for them. 悲しみに落としたりですね、死に追いやったりするようなことを誘発しているわけですけれども、それがいいというふうに。India is supposed to be considered the East, for instance. インドはいわゆる東洋と言われるべきものであるわけです。And now they blame the West, that in India there's so much intoxication and はい。そういわゆる東洋と言われているインドでさえですね、西洋の影響力がとても及ぼされていて、そういったカリーガの兆候ですね、そういったものが顕著に現れてきているわけです。But Ravana and Hiranyakashipu, they all come from that side. ラーバナ They と were- か、ヒレナカシプはそちらの方ですね、カリーガの側の方に立っているわけですが、Hiranyakashipu was always intoxicated. ヒレナカシプはいつも韓国満足に浸っていて、泥酔していました。Ravana had so many wives, he went all over the universe kidnapping women. ラーバナに至ってはですね、たくさんの妻がいて、たくさんの美しい女性を誘拐していました。And he was eating so many different kinds of meat and so many different kinds of intoxication. はい、たくさんの種類の肉食をし、そしてたくさんの種類のいわゆる、糖水物をとっていました。But he was never satisfied. でも彼は決して満足することはありませんでした。Then his lust for Sita, Lakshmi Devi, that he didn't want Ram, destroyed it, not only him, but his whole dynasty. はい。そして最後にはシータを誘拐してですね、ラーマだけでなくその一族。So we should try to take shelter of Lord Nishananda. 私たちはシュンナシンガデーブに保護を求めるべきです。Don't get bewildered by all these things. そういったものから気を引かれないようにするべく。So Krishna says, Param Drishtva Nivartate. When one gets a higher taste, then it's very easy to forget about all these other は things. い。シュークリシャンおっしゃいますけれども、私たちがもし高い味わいを得れば、そういったものから解放、手放すことができると。We need the sword of knowledge is mentioned in the Bhagavatam. で、私 Cut たちには、 through the ignorance. はい、シルパパバタコの知識が必要です。そういった無知を駆逐できる、そういった知識が必要なわけです。One class Prabhupada said, what is that sword?
あるクラスでシラパパダはおっしゃいました。You say in Japan, katana, right? The samurai had the はい、 sword. そうですね。刀ですね。まあ、剣とは何かとシラパダがおっしゃいました。日本で言えば刀ですね。And they were Kshatriya, but they were not always good Kshatriyas. So no one else could have a sword, is that right? イエス。まあ、クシャトリアの階級の方がそういった刀でとかを持っているわけですね。みんなが持っているわけではなく。But they were establishing, themselves, but the ignorance and the tamagun went to cut through. Prabhupada said that sword is Hare Krishna, Hare Krishna. He held up his hand like that. はい。私たちの剣となるものはですね、ハレクリシナマハマントラです。ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、ハレラマ、ハレラマ、ラマ、ラマ、ハレ。この刀、剣で、カリウガの息を駆逐できるわけです。That's our protection. Keep the beads and keep chanting. 私たちの保護となるものです。ハレクリシナ唱えて、ビズによって唱えて。Then so many desires may come, but we just throw them out. はい。いろんなたくさんの望みが起き上がってくるわけですけれども、そういった刀によってそれを払拭する。That's a higher taste. それが高い喜びです。And when intelligent people see devotees are happy and they're not doing all these things, they will inquire, what is it? はい、知性のある人が見たわけですね。研修者はとても幸せだと。そういったいわゆる感覚満足を取っていなくてもとても幸せそうに見える、幸せだということを認識して、どうしてだろうと思うわけです。どうやったらそうなるんだろうかと思うわけです。So any questions or はい、何か、 realizations, 質問とかコメントとか、 reflection? 質問とかコメントとか感じたこととかございますでしょうか？Don't be shy. どんと、Yesterday I had a class for the Chinese and it was only questions because they had so many questions left over from the previous week and 2 weeks before. はい。どうか恥ずかしがらないでくださいと。そして、なんておっしゃったのかな。何週間前かのことですけれども、たくさんの質問が出ましたが、とおっしゃったんでしょうか。And then new ones came. Fortunately, the translator had to go to work, so I didn't have to stay all day. そうですね。いつか、何日か前かですかね。たくさんの質問が出てたんですけれども、通訳の方がちょっと、とどまることができなくって、その続きができなかったんですけれども。So there's a song by Bhaktivinoda Thakur. He's saying how Lord Chaitanya went out on Sankirtan every morning. バクティビノタクーの歌ありますけれども、シュチャタマハプロサンキリタンの、活動についての歌詞でしょうか。毎朝 As soon as the sun rises, はい。毎朝、朝日が昇った時に、so he says, Mukunda Madhava Yadava Hari, Bolene Bolore Badana Bori, Micheni Davase Gelore Rati, Trivasa Shadira Sahi. Lord Chaitanya called out to the people, you spend your nights uselessly sleeping. はい。シュチャチャイナがおっしゃってますと、夜はですね、睡眠に時間を費やして、And your days decorating your bodies. そしてお昼間はですね、体を着飾ることに時間を費やし。So even then, それでも、500 years ago, 5000年前ですが、but now what to speak, they don't even sleep, they spend their nights also. まあ今に至ってはですね、夜には寝ずにですね、感覚までを追求しているというか。So when we go, we see the shopping area, almost like here in Nagoya, if you go underground, there's just hundreds of shops.
例えば名古屋ですけれども、地下ですかね、地下街に行ったらたくさんのお店があって、And the vast majority is just for the yofuku, the clothes. で、一番中でもたくさん多いのが、お洋服のお店ですね。洋服店ですね。Shoes, clothes, cosmetics. 化粧品、靴、洋服。So people have what they call decision burnout. They have to make so many decisions. そして、みんな人々はですね、たくさんの、決めなければいけない。There's thousands of different colors of lipstick and そっか。 fingernails. はい。たくさんの、種類の、カラー、色ですとか、デザインですとかあるわけですから、それはどれにしようかなということを決めるのが必要なわけで。Thinking I'll become beautiful and then that will attract I guess, more sense gratification or get a better job or whatever. はい。どうやったら引きつけることができるかなとか、これを着ることによって、もっと良い仕事が得れるかなとか、そういうふうに考えるわけです。So he says, fill your mouths with the vibration, mukunda madhava yadava hari, chanting. 私は、この波動を感じなさいと、向こうでクリシュナの聖なる名を唱えることによって、You have this rare human body. Don't you care about it? はい。とても稀な人間という形態を取ったわけですから体というのを取ったわけですから。If you don't serve Krishna now, then you're going to suffer. もしクリシュナに奉仕に従事しなければあなたはとても悲しい。So we can take this for ourselves, 私たちもそのことを適用できるわけです。Every time the sun rises and sets, another day's gone. そして私たちが毎朝日が昇ることによって、もう過去は通り過ぎたと、新しい一日だと。なぜ付従しないのかと。Take shelter of the holy name is your only business. 私たちが聖なる名の保護を求めることが、それが唯一の義務である、仕事である。Jivera kayana sadhanakam jagate asi madhuranam avidyati mera tapana rupi rigagagane vivate. Desiring to bless everyone, the sweet name of Krishna has come to the material world. でこの世界にですね、すべての方々と喜びのために聖なる皆が現れました。And shines like the sun in the sky of the heart. そして日の昇る太陽のようにですね、輝かしくあなたのハートに現れました。Destroying the darkness of ignorance. そして、暗黒を消し去るために。Krishna nam shuddha kodiyakan Judayo bhakati vinoda pran Nam bina kichu nahi koha Shoda bhuvana. Drink the pure nectar of the holy name of Krishna. クリシュナの聖なる皆の感度によって、And satisfy the soul of Bhakti Vinod. そしてそのことによってバクティビノーダの魂が喜びに満たされる。There's nothing but the holy name in all the 14 worlds. この聖なる皆以外に、この段階に喜びはない。Then Jeev Jago, Gora Chanda, wake up, sleeping souls. Lord Chaitanya is calling. はい、眠れる魂を目覚めなさいと、シュチャイタニャが呼ばれています。Okay, so did anybody come up with a question? どうでしょうか？質問はございますか？ I can't see the screen anymore. Yes, we can see your face actually. Yeah, you're lucky. If you want to see my face, you can go on Facebook. Because this is Nitai's phone and the buttons are different, so when I got to turn on the speaker so I can hear you, I turned off the screen for. Okay, thank you very much. But somehow the sound is working. Sound is most important. Yes.
一昨日のが一番重要なわけです。There. Now can you see me? Yes, I can see you in a short, Yeah. Now yeah. I can see everybody else. Jamuna and Iskan Japan and Yes, we can see now your face. Win. Is that Bhaktin Chio? Or somebody else. That's me, Tia Maharaj. Who is it? It's Tia. Oh, God, baby's crying. Chie. Yes, Wow. Still in Florida? yes. Where in Florida? Orange Park, next to Jacksonville. Oh, really? It's like 1.5 hours away from Alachua Temple. Oh. You go there sometime? Yes. Good. But my husband's working on weekends, so we can't really go. Oh, really? Yeah. My sister lives in Florida, but Melbourne, that's a little further more down. Oh, really? Yeah, that's more far. Mm-hmm. More far south. Good. Well, I'm glad to see you. How's Yes. your baby? She's doing good. You want to show him to everybody? Oh, yes. Wait. This one? You have to turn on your camera, though. All right. Krishna. Wow. Haribol, can you chant? No. Not yet. She's only 1 month. Okay. All right. Anyone else have any? There's Hi, Ganga and Yamuna and Chaitanya Mama. Okay, so thank you all very much. はい、ありがとうございました。 Nitai stayed out late trying to rescue people last night. So he's not up yet. 二谷さん、ちょっと昨日夜遅くまでゲストの方対応されてましたね。